Nyob zoo na, ntawm no kuv yuav tso mis qaib sib tog, yog qaib sib ncaws noj nyiaj, yog qaib ntxhw thiab qaib sib tog ua ke zoo saib kuv lam thaij tso rau saum no nej sawv daws tau saib xwb. Tsis yog tus ciaj yuam pov na, lam tso rau sawv daws saib lom zem xwb. Ob peb hnub no kuj yog muaj kab mob COVID-19 thiab muaj mob coob ntau tus thiab, tib neeg los kuj tuag heev thiab, muaj mob li. Kuv tus kheej los kuv kuj muaj mob, mob taub hau los ntswg tej li thiab. Kuv tsis xeej thaij coj los tso rau nej sawv daws saib. Kuv lam thaij tej qaib hauv vaj hauv tsev no tso rau nej saib xwb. Sawv daws lam saib na, sawv daws lam saib hais tias laug lub sij hawm laug lub caij lub nyoog xwb. Sawv daws pom lawm no los ho txhawb nqa thiab nias taub teg tiv tas rau kuv thiab, kom YouTube lawv ho zoo siab lawv ho pom zoo rau kuv ua thiab. Ua ntev los kuj tsis tau nyiaj, kuv lam ua xwb xwb na. Twb tau ib xyoos ntau no lawm los kuj tsis tau nyiaj li thiab, ces kuv lam ua kom muaj chaw tso rau sawv daws saib ua si, kev lom zem ua si xwb. Ces kuv lam tau lam thaij tej nyuag dog dig tham ma das xwb, tsis muaj sij hawm yuav mus nrhiav tej qhov tseem ceeb coj los ua. Ces sawv daws lam saib no tej thaum noj peb caug no tas thiab, tsis muaj kab mob lawm no los kuv mam thaij cuab nas cuab noog, tua nas tua noog tej tso rau nej saib na. Sawv daws saib pom lawm no ho txhawb nqa kuv thiab, peb lam saib qaib sib tog ua si kev lom zem xwb. Nyob zoo nej sawv daws, sib ntsib dua lwm zaus na, zoo siab ntau.